Ngakan ka bârung biyasa. Kèng mon è Madhurâ ghulâ ngabâssaghi molaè dâri Balighâ ka bârâ'. Bârung nèka atotop kabbhi, Ka'. Mon ngakanna lèbât tèrèng maso' dâri. Katon sokona bâriyâ. È malem samangkèn kaulâ bân ajunan rabu, areng-sareng tadâ' laèn tojjhuwân kaulâ bân ajunan ngagungngaghi, amolja'aghi dhâbunaèpon Allah, otabâ Al-Qur'an, otabâ Al-Kitab, otabâ Al-Furqan. Sè ka'dimma amolja'aghina kaulâ bân ajunan dâ' ka Al-Qur'an, ka'dinto insyaallah bhâkal dhâddhi tandhâ bahwa kaulâ ajunan bhâkal èpamoljâ'â sareng Allah dâri dhunnya kantos dâ' ka akhèrat. Amin, Allahumma. Al-Qur'an ka'dinto, Bapa' Ibu hadirin sè èmoljâ'aghi Allah, ètoronnaghi partama kalè dâ' Ghustè Kanjeng Nabi, ka'dinto teppa' tangghâl 17 bulân Ramadan. Mangkana tangghâl 17 bulân Ramadan ka'dinto èkennal kalabân Nuzulul Qur'an. Toron dâri ka'dimma? Dâri Baitil Izza èpatoron dâ' Ghustè Kanjeng Nabi, sè Kanjeng Nabi bâdâ è Gua Hira. Jadi, "Syahru Ramadan alladzi unzila fihil Qur'an," bulân Ramadan ètoronnaghi Al-Qur'an, sè ca'èpon ulama tangghâl 17, ka'dinto toronna Al-Qur'an dâri langngè' dhunnya dâ' ka Kanjeng Nabi, sè Kanjeng Nabi nèka bâdâ è Gua Hira bâkto ka'dinto. Terkait masalah ayat, "Inna anzalnahu fi lailatul qadr." Saya turunkan Al-Qur'an pada malam Lailatul Qadar, nèka bânnè toronna Qur'an dâri langngè' ka Kanjeng Nabi, tapè toron Al-Qur'an dâri Lauhil Mahfud dâ' ka langngè' dhunnya. Dhâddhi Qur'an ka'dinto bânnè toron langsung dâri Allah ka Nabi Muhammad, tapè melalui tiga tahap. At-tanazzulul awwal, toron sè partama ka'dinto dâri Allah dâ' Lauhil Mahfud. Mangkana è dâlem Al-Qur'an ènyata'aghi, "Bal huwa Qur'anum Majid fi lauhim mahfud." Nèka toron sè partama. At-tanazzulul awwal, toron sè nomer duwâ' dâri Lauhil Mahfud, èpatoron dâ' ka langngè' dhunnya. Itu sudah terkumpul 30 juz. Baru dâri langngè' dhunnya nèka èpatoron dâ' Ghustè Kanjeng Nabi nèka ghân saayat, ghân saayat, disesuaikan kalabân kejadian. Dhâddhi, kejadianna ghi' ta' terjadi, Al-Qur'anna ampon bâdâ molaè lambâ', molaè dâri zaman azali, sakèng dâri moljâna Al-Qur'an. Mangkanya, Al-Qur'an ka'dinto ca'èpon ulama, èssèna nèka tiga zaman. Bâdâ Qur'an nèka acarèta zaman-zaman terdahulu. Ada Al-Qur'an yang menceritakan zaman sekarang sè èalami bi' kaulâ ajunan. Bâdâ Al-Qur'an ka'dinto acarèta zaman sè bhâkal dâteng, zaman budiyân. Nèka hebatta Qur'an. Tidak ada satu bacaan yang menceritakan tiga zaman, lambâ', zaman mangkèn, bân zaman sè bhâkal dâteng. Karena setiap bacaan sè laèn nèka coma acarèta zaman lambâ', coma acarèta zaman mangkèn. Nebbhâk zaman sè bhâkal dâteng, kètab sè laèn nèka tadâ' bângal. Apa-napa? Tako' lopot. Qur'an, bhunten, Qur'an nèka ternyata carètana zaman lambâ' Nabi Adam ècarèta'aghi sareng Al-Qur'an. "Watlu 'alaihim naba'a ibnai Adama bil haqqi idh qarraba qurbanan fatuqubbila min ahadihima wa lam yutaqabbal minal akhar. Qala la aqtulannak. Qala innama yataqabbalullahu minal muttaqin. La in basatta ilayya yadaka litaqtulani ma ana bibasitin yadiya ilayya liaqtulak. Inni akhafullaha rabbal alamin." Mon terrossaghi nyangghu adarusan bi' orèng itu. Ini Quran bercerita zaman lambâ', acarèta Nabi Adam. Ada Al-Quran itu bercerita zaman mangkèn, zaman sè èadhebbhi bi' kaulâ bân sampèyan. Sè ècarètaè lambâ' ollè 1400 taon. Nèka hebatta Qur'an. Jadi, Qur'an itu mampu bercerita di zaman Al-Qur'an waktu diturunkan. Bilâ? Bâkto Nabi Muhammad, kejadian è zaman Kanjeng Nabi, nèka ècarètaè bi' Qur'an. Zaman sè bhâkal dâteng, jhughân ècarètaè bi' Qur'an. Mangkana, ta' kèra kalèro Qur'an nèka polana dâtengnga dâri Allah, meskipun Al-Qur'an ka'dinto carètana bânnè coma carèta sè la ampon marè, tapè carèta sè mangkèn èalamè bân carèta sè bhâkal èadhebbhi budiyân nèka ampon ècarèta'aghi Qur'an. Conto, ada orang yang menyatakan bahwa Qur'an ka'dinto ta' cocok kalabân zaman. Ini banyak kelompok-kelompok Islam radikal, Islam-Islam yang tidak sesuai dengan firqah An-Najiyah, Ahlus Sunnah wal Jamaah, ngabâlâ bahwa Qur'an nèka ta' cocok kalabân zaman sè bhâkal dâteng. Ca'èpon sèra, Ka'? Sadhâjâ kejadian sè mangkèn terjadi è alam dhunnya, ka'dinto ècarèta'aghi sareng Al-Qur'an lambâ' ketika Qur'an toron pertama kali. Sè pertama, dan ghulâ aberri'â conto tentang masalah arè. Pada tahun 80-an, Amerika melakukan penelitian. Onèng Amerika sampèyan? Kombhângan nèko bârâ', Ka'. Loros, ghi. Ros bâjâ ka lao', dhâggi' lèbât Suramadu sampèyan. Lah, orang-orang Amerika ka'dinto menyatakan, arè ka'dinto lo' ajhâlân, arè, matahari. Jadi, matahari itu, kata orang Amerika, ka'dinto ta' ajhâlân. Sè ajhâlân nèka coma bhumè, dhâddhi arè nèka neng-enneng. Mon arè neng-enneng mè' ghi' lagghu bâdâ bun tèmor, kapan lem-malem bâdâ è bârâ', bânnè arèna sè aghuli, bhumèna sè aghuli. Itu kata orang Amerika. Sementara Al-Qur'an menyatakan, "Asy-syamsu tajri li mustaqarril laha, dzalika taqdirul azizil alim." "Wasy-syamsu tajri," arè panèka ajhâlân, arè panèka apoter. Itu kata Qur'an. Amerika melakukan penelitian pada tahun 80-an, bhunten. Pada tahun 90, Amerika akhirnya menarik pernyataannya, Amerika ngako bahwa penelitiannya ka'dinto kalèro. Saamponna melakukan penelitian ulang, ternyata matahari itu berputar pada porosnya. Dhâddhi, mon bâdâ penelitian ka'dinto ta' padâ bân Qur'an, bânnè Qur'anna sè kalèro. Sè kalèro pastè penelitianna ka'dinto ta' bhender. Apakah Al-Qur'an membahas masalah teknologi? Sadhâjâ èbahas sareng Al-Qur'an. Ghulâ toman èonjhâng ceramah, nèka èonjhâng ceramah komunitas. Komunitas sepeda engkal bân komunitas mobil Feroza. Ghulâ ghâjâ' sè kèr-pèkkèran, pas è dimma ayatta Feroza bân sepeda engkal? Lèngghi lambâ' makè la bâdâ hadis palèng onta sanèka lho. Mon pas ghulâ soro pangajiân, sementara salameddhân komunitas Feroza, mobil, bân sepeda engkal. Ayat sè èbâca nèka, "Alladzina yarkubunal Feroza was sepeda engkal." È dimma bâdâ ayat sè dâ' iyâ è Qur'an? Dhâddhi ghulâ nèka dimma. Cuman ghulâ mèkkèr sanèka. Kalau Al-Qur'an itu tidak membahas masalah mobil, berarti Qur'an ka'dinto tidak cocok dengan zaman yang sekarang. Qur'an itu pasti ada tentang ayat Feroza, tentang mobil, tentang sepeda engkal. Ternyata Qur'an nèka bâdâ ongghu. Iyâ, mon sampèyan nyarè bacaan Feroza, makè sampè' kiamat korang 3 arè, ta' kèra nemmo. Tapi bacaannya Allah dâwu, Allah menciptakan kuda, al-khaila wal bighala, litarkabuha wa zinah. Allah aghâbây onta, Allah aghâbây jhârân, litarkabuha, ma'lè bi' sampèyan ètom. Wa zinah, bân ma'lè èghâbây bur-lèburân. Wa yakhluqu ma la ta'lamun. Kèngaè rèng nyonèng, wa yakhluqu. Ini menggunakan yakhluqu. Mè' yakhluqu kok tidak khalaqo? Yakhluqu nèka ca'na na'-kana' ngajhi nahwu, ca'na na'-kana' ngajhi sorop nèka fi'il mudhari'. Mon fi'il mudhari' nèka zamanna duwâ', zamanna hal, zamanna mustaqbal, zaman mangkèn, zaman sè bhâkal dâteng budiyân. Allah aghâbây, Allah aghâbây onta, Allah aghâbây jhârân. Tojjhuwânna untuk ètompa' bân untuk perhiasan. "Wa yakhluqu ma la ta'lamun." Budiyân Allah bhâkal aghâbây kendaraan ma la ta'lamun, sè sampèyan orèng Arab ta' onèng samangkèn. Ponapa? Ya Fortuner jiyâ bân Feroza apa? Avanza. Dhâddhi, mon sampèyan terro onènga, apakah Feroza itu ada ayatnya? Ada. Apa? "Wa yakhluqu ma la ta'lamun." Allah nanti di akhir zaman akan menciptakan kendaraan yang kendaraan itu tidak tahu orang-orang Arab. Orèng kafir lambâ', sahabat Kanjeng Nabi nèka ta' onèng. Kaulâ bân sampèyan mangkèn onèng. Makanya dulu Kè Maimun Zubair itu mengartikan ayat, "Idza zulzilatil ardu zilzalaha," ketika Allah mengguncang bumi dengan guncangannya yang sangat dahsyat. Itu diartikan dengan gempa pertama besar yang ada di Indonesia, di Yogyakarta, dengan kecepatan 7,5 skala Richter. Bârâmpa jâ? Ta' onèng, padâ kèng ngapallaghi kaulâ. Sè pentèng ngapal kan la ghâjâ ghâllu. Lèndhu. Ri'-bâri' kan Ramadan bâri' èkabhârraghi bâdâ lèndhu kèya, kan? Tangghâl 15 Ramadan, teppa' arè Jum'at bhâkal bâdâ'â lèndhu. Rèng compo' polana koca' èkabâlâ'â bâdâ lèndhu, haram tèdung, ta' bângal tèdung è lem roma, tèdung è lowar kabbhi. Kaulâ dâteng pangajiân jhâ' malem Jum'at, tèdung è dâlem. Alhamdulillah, lèndhu dhibi'. Sampè' ghi' lagghu. Bhâbhunten, kaulâ bânnè kèng ta' parcajâ, ka lèndhu bânnè kèng ta' parcajâ. Cuman, kiamat nèka, Bapak Ibu, dâri arè ombâr dâri bârâ', kiamat ka'dinto berkisaran korang sekitar 150 taon. Nèka ca'èpon ulama. Dhâddhi bânnè pas kor-mokor kiamat. Dâri arè ombâr dâri bârâ', kiamat ghi' korang sekitar 150. Bilâ sè ombârâ dâri bârâ'? Sementara kiamat ka'dinto ca'èpon Kanjeng Nabi, "La taqumus sa'ah hatta la yabqa man yaqulu Allah, Allah, Allah." Kiamat nèka ta' kèra tomèbâ mon orèng ka'dinto ghi' adhâbu Allah. Mangkèn è nyondhing rè ngoca' Allah kabbhi bisa, atarawi, adarusan, adzikir. Napa-napa polè sè adzikir? Nasyid sè alagu mangkèn nèka laguna ghi' Allah. Allah, Allah, ma lana maulan siwallah. Ngghi. Kullama nadaitu yahu, qala ya abdi ana Allah. Laguna saos Allah. Apana polè tempona kè' ghighir rowa. Halo, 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 halo. Èngghi napa èngghi? Èngghi mon tempona kè' ghighir, Allah sè èsebbhut. Kèng kapan bârâs bânnè Allah sè èkoca'. Bânnè. मेरी धड़कनों को समझो, तुम भी मुझसे प्यार कर लो। La, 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 la. Kalau orang nyonning masih menyebut Allah, mon orèng nyonning ghi' ghâmpang nyebbhut asmana Allah, kiamat ka'dinto ghi' èpanyorot polè. Kalau masih ada suara adzan, Dajjal nèka ta' kèra kalowar. Buh, mangkèn alhamdulillah. Ka adzan cè' senneng rèng nyonning mon maghrib. Èngghi napa èngghi? Berarti sampèyan ghi' bhâghus mon lebur ka adzan. Lebur ta' lebur ka adzan? Senneng napa ta' senneng? Adzan maghrib. Kèng mon ka sobbhu sengka. Èngghi napa èngghi? Sengka mon sobbhu, apana polè adzanna, "As-salatu khairum minan naum." Sè èpalanjhâng naum, naum nè artèna tèdung. Ya tèdung polè. Makanya kalau di Mekah, adzan subuh itu naumnya itu pandâ'. "Salatu khairum minan naum." Nèka Mekah. Nyonning. "Salatu khairum minan naum." Sè ngèdhing-ngèdhing bâcaan tèdung. Ya tèdung. Pramèla ka'dinto kalau masih menyebut Allah, kiamat tidak akan terjadi. Tapè sè jelas, tandhâna kiamat mangkèn nèka ampon dâteng. Tandhâna kiamat mangkèn nèka ampon, apa tandanya kiamat? Yuk kita lihat. Rasulullah adhâbu saka'dinto, "Saya'ti zamanun ala ummati yuhibbuna khamsan wa yansawna khamsan." Nanti di akhir zaman, mon dhunnya nèka para' èghulunga, ketika orèng ka'dinto para' èpabâliyâ kabbhi dâ' ka Allah, ketika dhunnya para' kèyamatta, manossa bhâkal lebur lèma', manossa bhâkal loppa dâ' ka lèma'. Kalau sudah sampai pada saatnya, manossa lebur dâ' ka lèma', manossa ka'dinto senneng dâ' ka lèma', berarti ka'dinto tandhâ bahwa kèyamat ka'dinto ampon para'. Bân bi' Allah neng bâkto ka'dinto bhâkal èberri' tello' musibah. Bi' dân kaulâ mangkèn èkabâlâ'â. Ponapa sè lèma'? Yang pertama, yuhibbunad dunya wa yansaunal akhirah. È akhir zaman manossa panèka bhâkal lebur kaodi'ân dhunnya bân loppa jhâ' bhâkal bâdâ akhèr. Lebur ka dhunnya nèka bânnè ta' ollè. Kaulâ bân sampèyan mon ta' lèbât dhunnya ta' bisa entar ka akhèrat. Èngghi napa èngghi? Sè kalèro, kaulâ bân sampèyan mon loppa jhâ' bâdâ'â naraka, loppa jhâ' bâdâ hisab, loppa jhâ' bâdâ mizan, loppa jhâ' bâdâ alam barzakh. Napa alam barzakh nèka? Manossa sè sèdhâ nèka maso' ka sèttong alam nyamana alam barzakh. È kamma alam barzakh? Kobhurân kassa' alam dhunnya, Ka', mon sè paddhâng bân tèngal kassa'. Dhâddhi, mon sampèyan ngalè kobhurân, pas è dâlem bâdâ mayyiddhâ, kassa' bânnè alam barzakh. Kassa' nyamana alam kobhur. Alam kobhur nèka alam dhunnya. È kamma barzakh nèka? Barzakh nèka tempatta para erroh sè ampon sèdhâ èpapolong, bâdâ è ka'dimma. Kaulâ ta' toman dâpa' sampè' mangkèn. Kèng mon bâdâ sè angghâr mangkat, yâ, atorè. Ongghuwân pon mangkèn teppa' malem Jum'at, ngghi. Malem Jum'at nèka èdhâbuwâghi, orèng sè matè malem Jum'at ka'dinto ta' tapangghi bân malaèkat Mungkar Nakir, dhâddhi è alam barzakh èpalaèn, salamet. "Man mata yurfa'ul adzab amman mata yaumal jumu'ah au lailataha." Mon bâdâ orèng nyonèng matè teppa' malem Jum'at, maka bi' Allah ta' èpatapangghi bân malaèkat Mungkar Nakir sama sakalè. Bilâ bâktona? Samarèn maghrib malem Jum'at sampè' sabellum maghrib malem Sabto. Mon matè antara bâkto ka'dinto sampèyan nèka berarti salamet è alam kobhur. Samarèn maghrib malem Jum'at sampè' sabellum maghrib malem Sabto. Mangkana mon sampèyan ghu'-lagghu' sakè' sara, arè Kemmès lem-malem pokol 4 pas kalènger, tahan jâ-kajâ, Ka'. Mè' pola dâpa' ka maghrib nèka èngghi. Mon bisa. Nèka sakèng dhâri bhâghussa malem Jum'at, mangkana malem Jum'at nèka èkoca' Sayyidul Ayyam. Ghustèna arè, nèka teppa' arè Jum'at bân malem Jum'at. Kaulâ serrèng ngabâlâ è man-ka'emman, malem Jum'at nèka napa-napa polè pangajiyân kadhi malem mangkèn nèka ta' èsapora dhusana. Orèng lakè' kèng asarèn bân rajina. Mon teppa' ka malem Jum'at, ca'èpon na'-kana' santrè padâ bân matè'è rèng kafir 70. Ajâ mon sakalèyan, Ka'. Mon samalem du kalè. 140. Mon tello kalè, 210. Mon pa' kalè, bânnè karo orèng kafir la sè matè makè sè lakè', talka. Ca' ghellâ' ta' tao kakè. Jadi nanti di akhir zaman, kata Rasulullah, "Yuhibbunad dunya wa yansawnal akhirah." Lebur ka dhunnya bân loppa jhâ' bhâkal bâdâ akhèrat. Ma' èpangghi jhâ' lebur ka dhunnya. Napa tandhâna? Sè matèya tako'. Tako' ta' tako' ka matè? Billahi makè ghulâ tako'. Jhâng rèpot manossa nèka, aslina sè lebbi èkatako' nèka mon ta' tè-matè, Ka'. Mon ta' tè-matè, napa èkalakowa sampèyan? Nah? Kèng mon èkandhâi matè, "Ya Allah, matè kana' ghulâ, ghulâ." Sè sossa nèka mon ta' tè-matè. Ka matè nèka ghulâ bân sampèyan jhâ' ko'-tako', kèng jhâ' ngal-bângal. Karna sampèyan tako' pagghun matè, ta' tako' pagghun bângal ka patè, pagghun matè, ta' bângal pagghun, sè bhendher. Asiyap lima ba'dal maut. Samarèna matè ghulâ bân sampèyan kèra-kèra salamet napa bhunten? Insyaallah, mon ghi' anyama arèng nyonèng, insyaallah salamet kabbhi. Amin. Buktèna, è Ramadan nyonèng nèka apasa kabbhi. Sè apasa? Iyâ kan bâdâ sè ta' apasa, Ka'. Nè'-binè' sè ta' bisa asolat. Kan ta' apasa, ta' ènggi, Bu'? Kan ollè. Mon nyama Madhurâ nèka insyaallah pasa kabbhi. Mon è Jhâbâ, Ka', pasa'an nèka. Aroko' embong nè biyasa. Ngakan ka bârung biyasa. Kèng mon è Madhurâ ghulâ ngabâssaghi molaè dâri Bligâ ka bârâ'. Bârung nèka atotop kabbhi, Ka'. Mon ngakanna lèbât èrèng maso' dâri. Katon sokona bâriyâ. Bhunten, ghulâ ta' bhendherraghi rèng ta' apasa. Kèng mon ta' apasa ghi' ngètek sè ngakan, berarti nèka ghi' bhendher atèna. Berarti ngarghâi tarètan sè apasa. Aromasa jhâ' abâ' sè ta' apasa nèka kalèro. Mè' ètemmo sè ngakan ngètek. Èngghi napa èngghi? Dhâddhi, mon sampèyan alako dhusa, aromasa jhâ' dhusa, nèka bhendher. Bânnè dhusana sè bhendher, aromasa kalèro nèka bhendher. Tako' ka matè ka'dinto merupakan tandhâ bahwa kaulâ ajunan lebur dhunnya. Ca'èpon Kanjeng Nabi, "Al-wahn wa karahiyatul maut." Manossa nèka bi' Allah èberri' cobâ'ân lebur ka dhunnya. Ketika lebur ka dhunnya manossa nèka, matè nèka tako'. Apa-napa? Sè apèsa'a bân dhunnya nèka èman. Dhunnya nèka èghâressa cè' leburra, dhunnya nèka èghâressa cè' sennengnga. Padahal alam barzakh ka'dinto saèna luar biasa ètèmbhâng alam dhunnya ka'dinto jhâu, Ka', jhâu. Sè partama, è kobhurân ta' nangghin abhâjâng, è kobhurân ta' nangghin apasa, è kobhurân ta' nangghin atana', è kobhurân ta' nangghin pa'-nompa'. Maksodda ta' nangghin nompa' sepeda motor, ta' nangghin nompa' mobil, dâ' iyâ rowa, Bu. Ta' sibuk ghulâ bân sampèyan. Yâ kèng mon calaka è kobhurân nèka èsèksa. Kèng manossa nèka mon lakar ghi' ta' entar penasaran. Akhèrra mon sè ta' sangona bânnya' tako'. Conto, lambâ' ghulâ bân sampèyan partama kalè bâdâ è sèttong alam sè anyama alam rahim, alam kandungan. È alam kandungan ka'dinto bâji' ca'èpon. Aponapa ketika kalowar nèka mè' nangès? È kanto mon bâdâ orèng lahir, ana'na pan kalowar nangès napa aghellâ'? Oe, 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 kan sanèka ghi. Toman bâdâ lahir. Ap-sa'ap jiyâ bânnè ana'na. Lah, kenapa kok menangis? Kata ulama, bâji' ka'dinto sakèng dâri sennengnga, sakèng dâri bhungana, dâri alam sè sanget sempit. Èyallè dâ' ka alam sè lèghâna luar biasa. Dâri bhungana ka'dinto èpakalowar kalabân cara tangès, karna bâji' ka'dinto ta' onènga ghellâ'. Sè tao nangès. Mangkana bâji' nèka dâ' remma bhâi nangès, mènta bân nangès, terro abâli'â nangès, mènta nyoso nangès, mènta alè' polè. Bânnè ana' angemma' enjâ'. Aponapa mè' saka'dinto? Bhunga polana dhunnya ka'dinto lèghâna luar biasa. Mangkèn bhândhingngaghi. È dâlem tabu' nèka bâji' melkot, Bapak Ibu. Sakèng dâri ta' lèghâna, sakèng dâri sempitta. Bâji' ka'dinto ta' bisa maloros, ta' bisa ngonjhur, nèka melkot. Dâpa' ka dhunnya mangkèn, mon èbhândhingngaghi bân tabu', bârâmpa miliar kalè bârghândhingnga. Lèghâna dhunnya bân lèghâna alam kandungan. Lè ca'èpon ulama, lèghâna alam kobhur ètèmbhâng alam dhunnya, perbhândhinganna padâ bân lèghâna alam dhunnya bân alam tabu'. Paham iki? Di sampèyan cengngeng nèka napa kèng ngartè, napa kèng ta' paham? Lèghâna alam barzakh, alam kobhur ètèmbhâng alam dhunnya, padâ bân lèghâna alam dhunnya ètèmbhâng alam tabu'. Dhâddhi, mon alam tabu' sempit ketika adhissa kalowar ka dhunnya lèghâna padâ bân nèka, kaulâ bân sampèyan mangkèn nèka èbhârâttaghi bâdâ è alam tabu', alam barzakh nèka alam dhunnya. Enga' apa lèghâna kobhurân? Kaulâ padâ ta' onèng, kèng lo' penasaran. Kèng mandhâr bi' Allah ghi' èpalanjhângnga omor sè barokah. Amin, Allahumma. Amin, Allahumma. Sè jelas, kamatè nèka katorassa kabbhi. Sè jelas, kamatè nèka katorassa kabbhi. Kèng bi' Allah mandhâr èpalanjhângnga omor sè barokah. Amin, Allahumma. Amin, Allahumma. Ngallè dâ' ka alam akhèrat. Alam akhèrat ka'dinto jhughân lèghâna. Ètèmbhâng alam kobhur, padâ bân legghâna alam kobhur otabâ alam barzakh ètèmbhâng alam dhunnya. Pas enga' napa legghâna akhèrat ka'dinto? Padâ wallahu a'lam. Legghâna sowarghâ saka'dinto jhughân. Mangkana sampè' è dâlem sowarghâ ka'dinto sèttong orèng, sowarghâna ka'dinto lebbi legghâ ètèmbhâng pèttong langngè', pèttong bhumè nèka èkadhibi'i. Dhâddhi sampèyan ghu'-lagghu' mon la ka sowarghâ, makè ngèbâ jâng-lajângan bâllu' nèka sampèyan nocol kabbhi. Apa-napa? Legghâ sowarghâ nèka. Bân sowarghâ nèka kebbhun. Kèng coma bhidhâna ca'èpon ulama, kebbhunan sowarghâ nèka, ka'-bhungka'an sowarghâ ta' padâ bi' ka'-bhungka'an dhunnya. Mon dhunnya kan bhungkana ka bhungkana è bâbâ, konco'na è attas. Dhâddhi mon ngala'ana ghin ghuwi', sowarghâ bhungkana bâdâ è attas, konco'na bâdâ è bâbâ. Nèka ka'-bhungka'an sowarghâ. Mangkana toraè bi' sampèyan, mon sampèyan mangghi pas bhungkana è attas, konco'na è bâbâ, ajiyâ. Arapa mè' aghellâ' kakè, Bu'? Mon èbâlâi la ghellâ' dinna' la. Allahumma sholli ala Muhammad. Nih, itu yang pertama. Jadi di akhir zaman, kata Rasulullah, tandhâ manossa ka'dinto bhâkal maso' dâ' ka tandhâ kiamat, kiamat ka'dinto la para', manossa nèka lebur ka dhunnya, wa karahiyatul maut, tako' dâ' ka patè. Loppa jhâ' bhâkal bâdâ akhèrat. Sè nomer dua, yuhibbunal mala wa yansaunal hisab. Manossa è akhèr zaman ka'dinto lebur arta, lebur pèssè, lebur emmas. Loppa jhâ' dhunnya ka'dinto bhâkal èbitong sareng ajunanèpon Ghustè. Kanjeng Nabi nèka bânnè ta' soghi, Ka'. Kanjeng Nabi nèka palèng soghina orèng. Kèng Kanjeng Nabi nèka setiap andi' dhunnya nèka èsadhekkaaghi. Kanjeng Nabi toman abhâjâng duha, ka'dinto dhuli kalowar dâri masjid. Sareng sahabat èparèksanè, "Ya Rasulullah, sampèyan mè' dhuli kalowar, bâdâ ponapa kèra-kèra?" Kanjeng Nabi ajâwâb, "Taraktu dirhaman tahtal firas." Sèngko' jâ' adina dirham bâdâ è tèkèr, kaloppaè ghellâ' ta' èsadhekkaaghi. Dhâddhi Kanjeng Nabi ka'dinto ghubâr, dhuli èsadhekkaagina tako' ètorot hisabbhâ bitonganna berrâ'. Asolat sonnat dhuli ghubâr, polana pèssè èsabâ' è tèkèr, kaloppaè ta' dhuli èsadhekkaaghi. Mon teppa' ka Kholil Yasin, mè' molè ta', dompet cèccèr è lowar, temmo nè'-binè' tompes paghemmet dâ' sakalè. Èngghi napa èngghi? Sampè' Ghunong Uhud nèka èpatabâr dâ' Ghustè Kanjeng Nabi, kèng Kanjeng Nabi ta' kasokan. Èpatabâr napa? Ghunong Uhud èpadhâddhiyâ emmas. Kanjeng Nabi ka'dinto palèng soghina orèng. Kèng Kanjeng Nabi nèka ta' bu-ambu asodako, asodako èpakalowar, bâdâ èpakalowar, bâdâ èpakalowar. Sampè' sèttong bâkto Kanjeng Nabi ka'dinto èentarè pangemmès, Kanjeng Nabi nèka sè èbâghi ampon tadâ'. Napa sè èbâghi bi' Kanjeng Nabi? Tadâ', ampon sadhekkaaghi kabbhi. Akhèrra bi' Kanjeng Nabi pangemmès nèka èpakon aotang ka orèng laèn, sè majârâ Ghustè Kanjeng Nabi. Sakèng dâri lambâng Ghustè Kanjeng Nabi. Kaulâ bân sampèyan, tempona ta' andi', pas bâdâ orèng ta-mènta. Ngoca' kaulâ bân sampèyan, "Mè' kakè jhâ' engko' lapar sè èbâdhughâ bâdâ tadâ'." Kanjeng Nabi nèka bhunten, kèng lambâ' èparèngaghi kabbhi. Palèng soghina orèng nèka Kanjeng Nabi. Mangkana ca'èpon kètab Bughyatul Mustarsyidin, ta' ollè Kanjeng Nabi nèka èdhâbuwi fakir otabâ mèskèn. Anapa? Fakir mèskèn nèka muhtaj, bhuto. Kanjeng Nabi ka'dinto ta' bhuto lakar ka arta. Kanjeng Nabi ka'dinto ka arta nèka ta' endâ'. Dhâddhi Kanjeng Nabi nèka mèskèn, ka arta ta' endâ'. Kaulâ bân sampèyan mèskèn, ta' andi'. Dhâddhi bhidhâ, mon Kanjeng Nabi kèng ta' endâ', kaulâ bân sampèyan kèng ta' andi'. Pramèla ka'dinto. Lebur ka dhunnya. Ta' kalèro, Ka'. Sè kalèro mon loppa jhâ' bhâkal bâdâ hisab, sehingga dhunnya sè èpamaso' ka'dinto ta' tao jhâ' halal, ta' tao jhâ' haram, ta' tao jhâ' èridhoi Allah, ta' onèng jhâ' èbhendhunè Allah. Pasèra orèng sè adhâ'âr haram, "Man akala luqmatan minal haram, fannaru aula bihi." Pasèra orèng sè adhâ'âr saompa'an saos, sè èdhâ'âr ka'dinto dhâri dhâ'ârân haram, maka sè lebbi hak dâ' ka orèng ka'dinto narakana Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mandhâr kaulâ bân ajunan èpasalametta sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Allahumma. Bi-lebbi sampè' dhâ'ârân haram nèka èdhâ'âr rajhi, èdhâ'âr ana'. Mangkana kaulâ bân sampèyan mon andi' ana' èbâlâi ta' atoro'. Andi' binè ampo alabân. Ca'èpon ulama coba nga'-kènga'è tako' bâdâ parkara haram sè èdhâ'ârraghi dâ' ka rajhi, otabâ bâdâ parkara haram sè èdhâ'ârraghi dâ' ka ana'. Karna parkara haram sè èdhâ'âr bi' ana', parkara haram sè èdhâ'âr bi' rajhi, ka'dinto adhâddhiyâghi kalakowan haram sè èkalako. Mangkana mon kèyaè rata-rata nèka bhâghus kabbhi, pottrana bhâghus, rajina bhâghus. Kèyaè nèka lebbi tè-ngatè biyasana. Sampè' kèyaè ka'dinto mon obâng ka'dinto ta' jelas, ta' èsabâ' ka dhâ'ârân, èkabelli bensin, èkabelli pulsa. Mangkana mon sampèyan andi' arta, ta' jelas nèka halal haram, syubhat. Napa-napa polè la jelas haram, sènga' jhâ' pamaso' ka tabu', kabelli bensin. Mon kabelli bensin kan ta' maso' ka tabu', maso' ka tabu' sepeda motor. Apa-napa? Mon sampè' maso' dâ' ka tabu', 40 arè bhâjâng kaulâ bân ajunan ta' ètarèma. Mon sampè' maso' dâ' ka binè, 40 arè bhâjângnga ta' ètarèma. Sala ta' ètarèma ibadah solatta ka Allah, sè adhâ'âr parkara haram ka'dinto, èkawaris andi' kalakowan sè ta' èkasennengngè sareng manossa sè laèn. Artèna, èkawaris alako haram. Mon bâdâ na'-kana' mellèng, mon bâdâ na'-kana' nakal, rajhi kaulâ bân ajunan èbâlâi, malaè. Sè lakè' ngoca', sè binè' ngoca'è. Sè lakè' acarèta, sè binè' acarètaè. Mon sè lakè' abhânta, sè binè' ngembhântaè dâ' remma. Coba nga'-kènga'è mè' tako' bâdâ dhâ'ârân haram sè èparèngaghi. Mandhâr bi' Allah èsapora. Mon bâgiyân sè ta' onèng mandhâr èsapora. Amin. Amin. Allahumma. Bânnè ta' ollè alako, Ka'. Dhâddhi kaulâ bân sampèyan èlarang lebur ka dhunnya nèka, bânnè lebur ka dhunnyana sè ta' èkasokanè bi' Allah, tapè loppa jhâ' dhunnya ka'dinto bhâkal èmèntè pertanggungjawaban budhân è ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pasoghi mon bisa, karna mon soghi kaulâ bân sampèyan bisa infak, mon soghi kaulâ bân sampèyan bisa sodako. Amin, Allahumma. Buktèna, nèka nè, masjiddhâ ghântheng napa ta' ghântheng nèka? Mon masjid nèka ghântheng, nèka tandhâ bahwa masyarakatta nèka kompak. Amin, kotè. Ngèlem-malem cengngeng. Itu Pak Kereng apa dinna' dia? Mon masjiddhâ ghântheng, dhâddhi okoran rèng dhisa nèka kompak napa bhunten rèng nyonèng tèngghu masjiddhâ. Mon masjiddhâ ghântheng padâ bân nèka, berarti masyarakatta bânnè karo kompak parlo pèssè rè, Ka'. Èngghi napa èngghi? Sampèyan makè la kompak mon dâ' pèssèna ta' kèra dhâddhi. Ta' mon Pangèran, "Innama amruhu idza arada syai'an an yaqula lahu kun." Mon Pangèran kun fayakun, langngè' kun, dhâddhiyâ, fayakun, maka dhâddhi. Tasè' kun, dhâddhiyâ, fayakun, maka dhâddhi. Kèng mon rèng nyonèng ta' bisa, ghâbây masjid adâ' pèssèna. Masjid kun, ya pakun. Berarti sampèyan nèka kompak, sala kompak berarti sampèyan nyombhâng pèssè nèka. Mè' bisa nyombhâng pèssè, polana andi' dhunnya. Dhâddhi andi' dhunnya nèka ta' jhubâ', sè jhubâ' mon loppa jhâ' dhunnya ka'dinto bhâkal èpabâli ka Allah, jhâ' dhunnya ka'dinto bhâkal ètanya'aghi bi' Allah. Pasoghi mon bisa, ma'lè bisa nyombhâng ka masjid kadhi mangkèn masjiddhâ parnanè. Bân pan nyombhâng ka masjid, dhunnyana sampèyan ta' kèra èlang, karna sè asli dhunnyana sampèyan sè èbâghi ka masjid. Ghellâ' ca'èpon panyambut, mangkèn nèka acara sampè' è kassa masjid ta' lowang, ghârâ-ghârâ sampèyan nyombhâng kabbhi, kowa. Nyombhâng napa ta' nyombhâng? Aberri' napa ta' aberri'? Iyâ, makè ta' aberri' la ngoca' kabbhi lè samar, Ka', iyâ. Bhunten nyombhâng kabbhi. Tèngghi, Bu. Sampèyan, Bu, makè ta' aberri' pèssè, Bu, ghân entar lè la nyombhâng, Bu. Nyombhâng bâdâ dâ' berkat, ya. Bhunten, acara nèka mangkèn sukses kan ghârâ-ghârâ sampèyan rabu, tèngghi. Sampè' è dâlem ta' buwâ', sampè' bâdâ è lowar. Ghellâ' ècarèta'aghi mangkèn nèka ca'èpon sè hadir nèka bâdâ mon 1000. Bânjâng-bânjânganna. Berarti kan sampèyan nèka ampon kompak, nèka ampon nyombhâng. Sampèyan makè nyombhângnga pèssè, sampèyan makè la nyombhângnga alako. Kèng pan acarana malem mangkèn pas ta' hadir, kan gagal acarana. Èngghi napa èngghi? Dhâddhi sombhângnga sampèyan sè palèng rajâ, hadir è malem mangkèn nèka ampon sombhângan sè palèng rajâ. Sampèyan makè nyombhâng pèssè, kèng mon orèngnga ta' entar, parcoma. Ghulâ dâpa' ka kanto. Lama'na marè èampar, berkaddhâ marè ètata, kèng sampèyan tadâ' hadir, ghulâ entar bi'-dhibi'ân. Masa' kan tadâ' bân berkat rè ghulâ? Jhâringan ghulâ bârâs. Hadirin hadirat, muslimin dan muslimat yang tidak terlihat. Rèng jhâlâu pas ato'-koto', ap-sa'ap, èko. Ghârâ-ghârâ sampèyan rabu, sampèyan kompak, sampèyan nyombhâng acara rajâ kadhi ka'dinto. Sanèka jhughân masjid ngangghuy dhunnya, ngangghuy arta. Ghârâ-ghârâ sampèyan ngarèna, ghârâ-ghârâ sampèyan nyombhâng, ghârâ-ghârâ sampèyan aberri', masjid ghântheng kadhi ka'dinto. Samoghâ bi' Allah, dhunnya sè èsombhângngaghi dâ' ka jhâlânna Allah, dhunnya sè èsombhângngaghi dâ' ka masjid, sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala ètarèma, èpadhâddhi dhunnya sè barokah dâri dhunnya kantos akhèrat. Allahumma. Bân jhâ' kobâtèr, Ka', budiyân sampèyan nèka sè èsombhângngaghi ka masjid nèka bhâkal èghâressa dâri dâlem kobhur. Mangkana Allah acarèta è dâlem Al-Qur'an, "Rabbi laula akhartani ila ajalin qarib, fa assaddaqa wa akun minas salihin." Ya Allah, kaulâ jhâ' ta' matèya haram pèssè èsabâ'â ka masjid kabbhi. Kaulâ jhâ' ta' matèya haram pèssè èbâghiyâ ka madrasah. Kaulâ jhâ' ta' matèya haram pèssè èbâghiyâ ka yatim. Can malaèkat, "Bâri' dâ' emma tèhè ko'. Ghi' odi'eng cerrè'. Kapan matè bâghiyâ kabbhi, apa-napa? Ghi' è lem kobhur sodako nèka ampon èghâressa. Ta' osa ka akhèrat sodako nèka. Ghi' è lem kobhur la èghâressa." Ca'èpon ulama dhâddhi lampu. Enga' apa lampuna? Ya, tergantung paberri'i. Mon nyombhâng sajuta, tèra' padâ bân rèya. Mon nyombhâng 500, padâ bân bun-bun lao', lèk-mellèk. Sè jhâu, ro. Mon nyombhâng 100.000, padâ bân lampu dop konèng, ro. Mon nyombhâng ghân 5.000, rowa enga' nang-konang. Dhâddhi sombhângnga ta' padâ. È akhèrat padâ. Sè nyombhâng nèka bhâkal dhâddhi kendara'anna sampèyan. Mangkana neng Siratal Mustaqim, ka'dinto bâdâ parjhâlânan loros. Mangkana ènyamaè Siratal Mustaqim. Ca'èpon orèng Indonesia, jhâlân loros nèka ènyamaè tol. Nèka dâri Siratal. Èkala' tol la bâriyâ. Siratal Mustaqim, ca'èpon rèng Indonesia, jalan tol. Mè' loros. Siratal Mustaqim nèka jhâlân tadâ' ngo-pèngo'na. Coma sè ongghâ 1000 taon, sè datar 1000 taon, sè norjhek 1000 taon. Bâdâ ngo-pèngo'na? Tadâ'. Nèka jhâlân loros. Pasèra orèng sè akurban, maka bhâkal nompa' sapè. Kaulâ bân ajunan akurban ta' mampu, bhâkal nompa' masjid mon nyombhâng ka masjid. Neng è bun-dimmana? Ya, pajhâng sombhângnga kèya. Mon nyombhâng sajuta, apa imaman? Mon 500, satengnga, tam. Mon nyombhâng 100.000, dhâr-nyandhâr è bâng-labâng. Mon 20.000, sanapa lè pang-pang, lè. Mon nyombhâng 1.000 rowa, dhâk-ondhâk bâ-bâbâna. Masjid mangkat ghâgghâr ka bâbâ, lè. Jhâ' sowarghâ neng 1.000, Bu'. Jhâ' akemmè mangkèn è Namira 2.000. Haram akemmè 2.000. Mon ta' parcajâ la ngoddi sampèyan, entar ka Namira, akemmè aberri' 1.000. Mon ta' èro akemmè saparo, ya. Saparona soro akemmè ka bengkona. Kan èngghi. Mangkana kaulâ serrèng ngabâlâ setiap pangajiân, mon sampèyan nèka mènta sombhângan mal-amal ro' bong-embong, orèng sè masang ka sè ma'lè padâ mèkkèr, mon asakalangkong pas sasowai bân ri'-berri'eng orèng. Mon orèng majâr neng 1.000, sè asakalangkong jhâ' jhâng-lanjhâng. Ontallaghi, ontallaghi, pola bâdâ karè pèssè sabâlânjhâ, pas masang 1.000. Sakalangkong. Cokop. Mon 1.000 jhâ' jhâng-lanjhâng. Mon majâr 5.000, palanjhângan, mator sakalangkong amalla sampèyan mandhâr ètarèma bi' Allah bân mandhâr èparèngana bâlessân. Nah, 5.000, yâ. Mon aberri' 10.000, palanjhângan polè. Mator sakalangkong saparèng amal, samoghâ amalla sampèyan ètarèma bân moghâ bi' Allah èparèng bâlessân kalabân bâlessân samporna dhunnya akhèrat, karèng dhunnyana barokah, na' potona solihin bân solihat. 10. Mon 50.000, palanjhângan pakomo'an. Mator sakalangkong, abâ' bâdâ kronnong rowa. Dhâddhi orèng makè ta' entar ka embong, ngèdhingngaghi dhi bengko ètemmo. Mon salagghu kronnong pa' kalè, 200 ollèna jâ. Mator sakalangkong ka Aba Avanza potè saparèng amal mandhâr bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala, amal sampèyan ètarèma'a, èparèngè bâlessân kalabân bâlessân samporna dhunnya akhèrat, karèng dhunnyana barokah, na' potona solihin solihat, bân samoghâ sampèyan tekka hajhât parjhâlânan salamet abâli ka compo' polè tadâ' rintangan, bân samoghâ sampèyan budhân è akhèrat maso'a sowarghâ bân pè-sapèna. 50 rè, Ka'. Mon masang 100.000, mon 100.000, jhâ' ambu sè asakalangkong mon ta' dâgâ arè compet. 100. Jhâ' masang nèng 1.000 sè asakalangkong sampè' corong ètolong apa ghun ta' ambu. Pèssèna saarè sampè' ollè 3 arè ta' ètemmo. Ngalto' karebbhâ. Orèng kan mèkkèr, mon 1.000 bisa maso' sowarghâ, anu apa masang 5.000? Kabâlâ, tè. Ka sè masangan 1.000, jhâ' ta' nanèng sowarghâ 1.000 satèya. Ongghâ, jhâ' rèngan Pertamax ongghâ. Nya' lettèk la abit sè naè'. Sowarghâ pagghun 1.000 nemmo dimma. Pramèla ka'dinto, saya ulangi. Lebur ka dhunnya ka'dinto ta' kalèro, manabi èghibâ dâ' tako' ka Allah, manabi èghibâ infak è lân jhâlânna Allah. Sè kalèro ketika kaulâ bân ajunan loppa, jhâ' dhunnya ka'dinto bhâkal èmèntè pertanggungjawaban, sehingga kaulâ bân ajunan ta' ngastètè bân ta' tè-ngatè dâri halal ponapa dâri haram. Di akhir zaman, ada orang yang cinta kehidupan dunia dan kata Rasulullah, lupa akan ada akhirat. Ini bahaya. Sè nomer dua, yuhibbunal mala wa yansaunal hisab. Lebur ka arta, lebur ka pèssè, lebur ka emmas. Loppa jhâ' bhâkal èbitong, loppa jhâ' bhâkal ètanya'aghi. Nèka bahaya. Mangkana sampè' Nabi Sulaiman bân nabbhi sè laèn nèka maso' sowarghâ kacèk 500 taon. Nabbhi rè, tè. Mè' kacèk 500 taon. Padâ maso' sowarghâ, kèng Nabi Sulaiman èbitong ghâllu. Dhâddhi dhunnyana èbitong ghâllu. Dhâddhi antarana mètong dhunnyana Nabi Sulaiman bân nabbhi sè laèn kacèk 500 taon. Nabbhi-nabbhi sè laèn la maso' kabbhi, Nabi Sulaiman ghi' mètong dhunnyana sè bânnya' è lowar, nè èbitong kabbhi ghi' nèngan. Cuman, kaulâ bân sampèyan ta' osa tako', makè la bânnya' dhunnyana. Aponapa sabâb? Karna meskipun partanya'anna abit, mon dhunnya nèka èsabâ' kalabân jhâlânna Allah, dâpa' ka sowarghâ nyamanan sè bânnya' dhunnyana ètèmbhâng bân sè tadâ' dhunnyana, mon dhunnyana èsombhângaghi dâ' kalabân jhâlânna Allah. Ta' osa neng partanya'an hisab. Orèng dâteng dâri Malaysia bhâi, antara sè ngèbâ dhunnya bân sè ta' ngèbâ, imigrasi nèka abidan sè ngèbâ. Mon sè ta' bâ-ngèbâ, iyâ lo' neng-enneng jhâ' ta' tèng-nèntèng lho. Bân sapa, tè? Kadhibi'. Sandal mè' nè-bânnèyan, jhâ' kèng lèn nemmo rèya sè la jhâdhâng. Apa sè ètanya'aghi? Kaos nemmo dimma, jhâ'? Yâ, apa jhâ' kèng èberri' alè'? Oh, la mangkat, mangkat. Lho, sè tèng-nèntèng nèka kan èparèksa, èbhungkar, ètanya'aghi ghântung sèttong, ollè dimma, mellè. Pèssèna nemmo dimma rèya? Alako. Alako ka sapa? Ètanya'aghi kabbhi tong-sèttong. Mon pas sampè' bânnya'. Kèng coman, mon pas sampè' nèka bhendher, dhunnyana sè bânnya' èghibâ infak dâ' kalabân jhâlânna Allah. Saamponna dâpa' ka roma, kamma nyaman sè bâ-ngèbâ bân sè ta' bâ-ngèbâ? Nyamanan sè bâ-ngèbâ, mon ta' cerrè', la mon cerrè'. Kan mangkèn nèka manossa teppa' penyakit cercer jiyâ. Cerrè' du kalè. Ètèmbhâng lantara ka masjid Jum'atan sè èghibâ karennengan, 1000. Kothakka amal kapan èpajhâlân èpasang, kelontor, samasjid atolè kabbhi. Nyagu ghentèngnga bubung ghâgghâr. Mandhâr bi' Allah sè hadir èpadhâddhi orèng soghi kabbhi. Amin. Amin, Allahumma. Bân mandhâr kasoghina ajunan èghuna'aghi infak sodako dâ' kalabân jhâlân Allah. Amin, Allahumma. Sè nomer tello', ca'èpon Kanjeng Nabi, "Yuhibbunal qusur wa yansaunal qubur." È akhèr zaman manossa ka'dinto lebur ka roma, lebur abângon tempat sè èkennengngè rè-saarè, tapè loppa dâ' ka kobhurân. Bânnè ta' ollè abângon roma, jhâ' ghuna bân sampèyan nèka neng-enneng è compo', parajâ romana, paghântheng romana, ma'lè tennang kaulâ bân ajunan ibadah dâ' ka Allah, kèng coman jhâ' sampè' loppa jhâ' ghulâ bân sampèyan bhâkal matè. Mangkana ghulâ bân sampèyan mon lèbât è lan-jhâlân, sampèyan nèka pas bâdâ kobhurân, nèka kan èpakon maos sanèka, "Assalamualaikum ya dara qaumin mu'minin." Otabâ, "Assalamualaikum ya ahlad diyar, wa nahnu insyaallah bikum lahiqun." Artèna, kasalameddhân attas sampèyan ahli kobhur, "Wa nahnu insyaallah bikum lahiqun." Bân ghulâ nèka sakejjhâ' aghi' insyaallah bhâkal entar ka sampèyan. Dhâddhi, ketika adhâbu nèka ngen-kangen, jhâ' abâ' nèka padâ bhâkal matèya, jhâ' abâ' nèka padâ bhâkal ka dâlem kobhur, kèng bâktona ta' èpangghi. Sèra sè matè kaadâ', ta' èpangghi. Napa sè ngodâ matè kaadâ', napa sè towa kaadâ' ta' èpangghi. Bânnya' sè ngodâ matè, sè towa ta' lem tè-matè, bânnya'. Bânnya' sè bârâs ta' sakè' matè, bânnya' sè sakè' ètè'-dântè' ta' lem matè, bâdâ. Èngghi napa èngghi? Sapa? Hahaha. Cuman kaulâ bân sampèyan mon la aromasa jhâ' bhâkal matè, insyaallah ngastètè. Mangkana bi' Kanjeng Nabi, "Aktsiru min dzikri hadimil ladzat." Sènga' rèng nyonnèng, pabânnya' enga' dâ' ka parkara sè matadâ' kanyamanan-kanyamanan. Ponapa? Al-maut, matè. Dhâddhi, mon entar ka kobhurân sampèyan lèbât è lan-jhâlân pas ngatela' kobhurân, "Ya Allah, è dinna' kana' engko' sè bhâkal abâli ghu'-lagghu'." Sambi lèng-jhelling, Ka', engko' jâ ghu'-lagghu' neng è bun lao' apa bun bârâ', kèng jhâ' toraè. Bânnè toko pas ètaccer bi' sampèyan. Kèng coma sè jelas kaulâ bân sampèyan ta' kèra buru. Èngghi napa èngghi? Sampè' ngèbâ janazah, "La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah." Nèka sè sonnat bânnè adzikir, ngen-kangen jhâ' abâ' padâ'â matè padâ bân sè èpèkol nèka. Kèng mon sampèyan neng-enneng sampèyan pas èkandhâi, sapa matè? Ka' Misnaji. Matè Ka' Misnaji. Jhâ' bâri' ghi' bâdâ è kombhângan. Bâri' malemma ca'na binèna mènta du kalè ghi' neng-anè. Dhâddhi mon kèng tèmbhâng pas kèng akandhâna bânnèyan sanèka dzikir saos. Cuman sè asal sonnat ka'dinto bânnè adzikir, tapè tafakkur, tadabbur, nondhu', kèng jhâ' meddhem tako' tapakpak. Pèkkèr jhâ' abâ' nèka padâ bhâkal matè, ya Allah, matè abâ', matè. Entar ka compo', tèdungnga, maso' ka dâlem kamar, lampu èpatè'è, pas pettengnga calèmotan. Ya Allah, pettengnga kobhurân, ya Allah, matè, matè, matè. Ca'na sè binè', sè odi' cè' apana kaè? Mon la setiap gerak-gerik kaulâ èpaènga' dâ' ka kobhur, èpaènga' dâ' ka matè, insyaallah kaulâ bân ajunan bhâkal ngastètè. Insyaallah ibadana semangat, insyaallah alako dhusa bisa èjâ-kajâ èambuwâghi. Mandhâr saka'dinto bâdâna. Amin Allahumma amin Allahumma. Coma Allah sè kobâsa, sè odi' saros-terrossa. Mon ghi' anyama manossa, pastè ghi' bâdâ bâtessa. Ya Rabba bil mus. Waghfir lana ma madha, ya wasi'al. Sadhâjâna bhâkal molè, dâ' Allah abâli polè. Towa ngodâ ta' èpèlè, ibadana ghâilè-ollè, ya Rabba bil mus. Waghfir lana ma madha. Bhumè ngolok sabbhân arè, ta' korang 10 kalè. Manossa bâ'na tè-ngatè, ta' burung sè bhâkal matè, ya. Ya wasi'al. Manossa sèyang malemma, ta' ambu sè nabâng dhunnya. Kapan ètopowè tana, dhunnyana èkala' laènna, ya Rabb. Waghfir lana ma madha. Mandhâr bi' Allah bisa'a pangastètè aromasa jhâ' abâ' bhâkal matè, sehingga kaulâ bân ajunan setiap alako kajhubâ'ân dhuli abâli ka Allah kalabân nyo'on sapora. Amin Allahumma amin Allahumma. Sè nomer empa', yuhibbunal makhluq wa yansaunal khaliq. Sakèng dhâri lebur ka makhluk ka Allah, sampè' loppa dâ' Allah sè aghâbây makhluk. Sakèng dhâri lebur mano', kol 7 mano' la mandi tello kalè. Kapan pokol 9 raddhinan mano' bân orèngnga. Ollè ta' ollè mandi'i mano'? Ollè. Ollè ta' ollè lebur ka mano'? Ollè. Sè ta' ollè mon marghâna mano' sampè' ta' abhâjâng sobbhu. È kamma nèka? Adâ' mon è kanto, mon è Durjan, kennengnganna. Adhu, mon la kadhung lebur ka mano', ya Allah. Bâdâ mangkèn lebur ka bonsai, lebur ka bu-tombuwân kassa'. Ghi' lagghu nyèkot nèka, lem-malem sè sèkot, tengnga malem nyèkot bonsai nèka. È Durjan. È Durjan, mon è kanto lo' ca'-ngoca' tako' èyambâ' molèna ghulâ. Sehingga adzan sampè' ta' èkèdhing. Hayya 'alas shalah. Kodhu sèkot, sèkot, sèkot. Ko' lagghu' mella bân sè tepor kèlap la aromasa rè. Hayya 'alas shalah. Nèka olokan ajhâghân kaulâ ajunan untuk alaksana'aghi bhâjâng sè lèma bâkto. Sènga' lebur dâ' ka makhlok, jhâ' sampè' loppa dâ' ka sè aghâbây makhlok. Lebur dâ' ka ana', adhu, tempona ngembhân ana', makè adzan sampè' ta' èsambhidi. Padahal orèng akandhâ ketika adzan ka'dinto èkawaris matè dâlem kabâdâ'ân su'ul khotimah. Orèng sè akandhâ ketika adzan ka'dinto èkawaris matè ta' abhâkta Islam iman. Mandhâr bi' Allah èpasalametta. Amin. Sè terakhir, sè nomer lèma', ca'èpon Kanjeng Nabi, tandhâ bahwa manossa ka'dinto ampon bâdâ è akhir zaman, kiamat ampon para'. Èngghi ka'dinto, "Yuhibbunal ma'siyah wa yansaunat taubah." Bi' Allah bhâkal kaulâ ajunan lebur dâ' ka alako ma'siyat, loppa atobhât, loppa abâli dâ' Allah Subhanahu wa Ta'ala. È akhir zaman mangkèn ka'dinto ma'siyat bânnya' napa ta' bânnya'? Dhusa osom napa ta' osom? Ebbhâ' napa ta' ebbhâ'? Mangkana mangkèn nèka dhâddhi bhuju' nèka tadâ'. Apa-napa mè' tadâ' dhâddhi bhuju'? Dhusa bânnya' ghâllu, ma'siyat èkalako sabbhân arè. Aurat, èman ka'dimman mangkèn èbukka'. Alhamdulillah, mon untuk dhisa, mon untuk kampong nèka aman. Untuk nyonèng, insyaallah ta' kèra bâdâ sè mokka' aurat. Kèng mon sè è Bhângkalan Kotta, ya Allah, lebur kalambhina. Sè è attas, Sekwilda, sekitar wilayah dada. Sè è bâbâ, bupati, buka paha tinggi sekali. È attas, kodhungnga èpatao, lè'èrra èpapaddhâng, bettessa èpakaton. Mon konèng pendhânan, tor kadhâng potthon. Ya Allah, sala dhusa ka mata jhârpen. Èngghi napa èngghi? Èngghi napa èngghi? Mangkèn nèka osom ma'siyat. Sè palèng ghâmpang aurat nèka, lho. Mangkana tè-ngatè, Bu. Aurat nèka sampèyan, salaèn sampèyan dhusa dhibi' dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, sampèyan madhusa orèng nya'-bânnya' orèng lakè' sè nèngalè sampèyan. Sampèyan mon dhin maraddhina nèka bânnè ketika kalowar, mon bâdâ è bengkona dhin paraddhin. Jhâ' mangkèn nèka tabâlik, mon kalowar maraddhin, mon bâdâ è roma nga' dhin-dhâddhin. Mon ka pasar mowana sè èpasang dhâghângnga orèng aparaya'an. Ya Allah, pèpèna bârna lèma', epping, mèra, dongker, bungo, beddheng. Pola tao orèng ta' antem ka bungkana pao rowa. Kèng mon neng-enneng è bengkona kapan mor-nèmor nga' mangkèn haram ghân tello arè ta' mandi sakalè. Lebur bâuna abu empa' tello' pètto'. Bâdâ napa tadâ'? Oh, bâdâ èko. Mon ka pasar, apa sè ta' èpasang? Sè masang alès polot cellang dâgâ èlang konco'. Molè dâri pasar teppanè pello paha ghili arabiri ka bâbâ. Heh, enga' grandong kasiyangan. Ghi' masang dhep-ngrennep è attassa tèngal, Bu. Lebur ngadirep, kapan aghedhep pas enga' nang-konang. Gincu èpatebbel. Sakèng dâri tebbella, dâpa' ka pasar pagghun maroccong. Kancana akandhâ ta' akèkep, tako' ngalto' bibirra jâ. Lèbât dimma kakè, Lè'? Lèbât ara. Apa-apa mè' ta' akèkep, tako' ngallè lèpenna. Mon èparaddhina sampèyan, mon bâdâ è romana, mon bâdâ è konsè lakè', kèng mon kalowar, ta' kèngèng orèng binè' nèka dhin maraddhin, mon pas sampè' bâdâ orèng laèn lebur dâ' ka sampèyan gara-gara sampèyan amènnya', gara-gara sampèyan ka'dinto adâ'-beddhâ', maka malaèkat alaknat dâ' ka orèng binè', sè adhin-raddhin, sè agus-bagus, bânnè ka orèng sè halal nèngalè. Sementara mangkèn sè osom kadhi ka'dinto mon ka pasar, mènnya'an. Mon è roma, mènnya' kèya kèng nya' lettèk. Mon ka mantan, adhu, kodhungnga. Pala mantan saarè du kalè, kodhung asalèn du kalè. Pala mantan tello arè, maka kodhungnga tello settèl. Sementara bâdâ è bengkona ngangghuy daster taon 70, pè'-keppè' nyerrengseng kalowar buluna. Jhâ' tabâlik, Bu, ghi. Jâgâ aurat kaulâ bân sampèyan. Insyaallah, mon kaulâ bân sampèyan nèka la ajâgâ aurat, insyaallah kaulâ bân sampèyan ka'dinto ka Allah salamet, ta' madusa orèng lakè' laèn sè nèngalè sampèyan. Sè la lastarè, lastarè mandhâr bi' Allah èsapora'a. Sè lastarè, lastarè mandhâr bi' Allah èpadhâddhiyâ parkara sè èsapora, ta' dhâddhi sèksa kaulâ ajunan è alam barzakh bân è akhèrat, sehingga kaulâ bân ajunan salamet. Amin, Allahumma. Bapak Ibu hadirin sè èmoljâ'aghi Allah, sebagai kesimpulan, èbâli'na polè. Kaulâ bân ajunan odi' mangkèn nèka è akhir zaman, kèng mon abahas masalah kiamat, kiamat nèka ghi' abit. Ca'èpon ulama, kiamat ka'dinto dhâri arè ombâr dhâri bârâ' ka tèmor, ghi' korang sekitar 150 taon. Kèng mon tandhâna kiamat, mangkèn ka'dinto ampon nyata. Sè lèma' ka'dinto ampon bâdâ. Lebur ka dhunnya, loppa akhèrat. Lebur ka pèssè, lebur ka arta, loppa ka hisab. Lebur ka roma perna, loppa dâ' ka kobhurân. Lebur dâ' ka makhluk, loppa dâ' ka Allah sè aghâbây makhluk. Sè nomer lèma', lebur dâ' ka maksiat, loppa atobât dâ' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kèng insyaallah, meskipun kaulâ bân sampèyan ta' secara khusus maca istighfar, è bulân Ramadan kaulâ bân ajunan apasa, è malem mangkèn apolong untuk amoljâ'aghi Al-Qur'an, maka sadhâjâ sè hadir malem mangkèn ka'dinto insyaallah min ahlis salamah, termasuk orèng-orèng sè èpasalamet sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, Allahumma. Karena Allah sè adhâbu melalui lisan Rasulnya, "Man shoma Ramadanan imanan wahtisaban, ghufira lahu ma taqaddama min dzanbih." Pasèra sè apasa è bulân Ramadan, iman bân kèng ngarep ridhona Allah, maka sataon dhâri Ramadan lambâ' ka Ramadan mangkèn, dhusana sampèyan bi' Allah èsapora kabbhi. Amin, Allahumma. Wa fi riwayah, "Wa ma ta'akhkhar." Bânnè dhâri Ramadan lambâ' ka Ramadan mangkèn malolo sè èsapora. Dhâri Ramadan mangkèn ka Ramadan sè bhâkal dâteng, ghi' ta' alako dhusa, tapè ampon èsapora kaadâ' ompama alako dhusa. Amin, Allahumma. Pas ghi' ngaghungaghi Al-Qur'an, pas ghi' maca Al-Qur'an, pas ghi' adarusan. Kanjeng Nabi adhâbu, "Iqra'ul Qur'an, fa innahu ya'ti yaumal qiyamah syafi'an li ashabih." Baca Qur'an nèka, molja'aghi Qur'an nèka. Mon Qur'an ka'dinto èbâca, maka Qur'an ka'dinto bhâkal nolongè kaulâ ajunan è akhèrat. Sadhâjâ sè ahli maca Al-Qur'an ta' kèra torassa naraka, sadhâjâ bhâkal èpamaso' ka sowarghâ. Insyaallah, orèng nyonnèng nèka bân malem adarusan salama bulân Ramadan, sèyangnga apasa salama saarè bhenteng. Samoghâ ibadah kaulâ ajunan ètarèma, sehingga dhâddhi lanjhârân kaulâ bân ajunan salamet dhâri dhunnya kantos akhèrat. Allahumma. Sadhâjâ sè nyombhâng, sadhâjâ sè aparèng, sadhâjâ sè asodâko, sareng Allah mandhâr èparèngana bâlessan kalabân bâlessan sè langkong samporna. Amin. Sadhâjâ sè usaha untuk sukses acara samangkèn, sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala mandhâr èpatekka hajat dhunnya akhèrat. Amin. Sadhâjâ sè hadir è malem samangkèn, samoghâ sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala bisa'a èpaziarah dâ' ka Mekkah Madinah sabellum sèdhâna. Amin, Allahumma. Bân sadhâjâ sè hadir malem samangkèn, samoghâ'â ta' èpasèdhâ kecuali asango la ilaha illallah. Amin, Allahumma. Saka'dinto sè bisa èpadâpa'. Korang bân lebbina nyo'on sapora sè tadâ' bâtessèpon, meskipun kalabân bahasa sè ta' tersusun rapi.